Oraison. Cours de français. Classe de 9e. Cahier d'exercice. Dossier 3. Planète écolo. Connaissance de la langue. مبادرة ضوء. دنيا الهلال. Connaissance de la langue. معرفة اللغة. J'identifie. أنا أحدد. 1. Lis le mini-texte et souligne les verbes pronominaux. اقرأ النص الصغير وضع خطا تحت الأفعال الضمائرية. Coralie habite dans une petite ville. تقيم كورالي في مدينة صغيرة. Elle se lève chaque jour à 7 heures. هي تنهض كل يوم في الساعة 7. À 7h05, elle se dirige vers la salle de bain. في الساعة 7:05 تتوجه إلى قاعة الاستحمام. Là, elle se lave. هناك هي تغتسل. Elle se coiffe. تصفف شعرها. Et elle se maquille aussi un peu. وتضع القليل من المكياج. Elle s'habille et sort de chez elle pour prendre le bus qui arrive à 7h30. ترتدي ثيابها وتخرج من منزلها لكي تستقل الحافلة التي تصل في الساعة 7:15. Les cours commencent à 8h. تبدأ الدروس في الساعة 8. À midi, elle va à la cantine avec ses copains. عند الظهر تذهب إلى المقصف مع رفيقاتها. Elle finit ses cours à 16h. تنهي دروسها عند الساعة 4. Puis elle rentre chez elle. ثم تعود إلى منزلها. Elle fait ses devoirs et lit un livre. تقوم بواجباتها وتقرأ كتابا. Après le dîner, بعد العشاء, elle regarde la télé. تشاهد التلفاز. Et elle se couche vers 9h30 du soir. وتنام حوالي الساعة 9:30 مساء. الأجوبة هي Les verbes pronominaux sont الأفعال الضمائرية هي Elle se lève هي تنهض. Elle se dirige هي تتوجه. Elle se lave هي تغتسل أو هي تستحم. Elle se coiffe هي تصفف شعرها. Elle se maquille هي تضع المكياج. Elle s'habille هي ترتدي ثيابها. Elle se couche هي تنام. Je manipule أنا أتعامل. 2. Remplace le pronom elle dans les verbes que tu viens de souligner par le pronom nous. استبدل الضمير في الأفعال التي أشرت إليها للتو بالضمير نحن. الإجابة هي Nous nous levons نحن ننهض. Nous nous dirigeons نحن نتوجه. Nous nous lavons نحن نغتسل أو نحن نستحم. Nous nous coiffons نحن نصفف شعرنا. Nous nous maquillons نحن نضع المكياج. Nous nous habillons نحن نرتدي ثيابنا. Nous nous couchons نحن ننام. 3. Conjugue les verbes des phrases suivantes au passé composé. صرف الأفعال في الجمل التالية في زمن الماضي المركب. 1. Nous nous regroupons pour partager la même voiture. نحن نتجمع من أجل مشاركة نفس السيارة. الإجابة هي Nous nous sommes regroupés pour partager la même voiture. نحن تجمعنا من أجل مشاركة نفس السيارة. 2. Vous vous rencontrez pendant la conférence sur la pollution. أنتم تتقابلون خلال مؤتمر حول التلوث. الإجابة هي Vous vous êtes rencontrés pendant la conférence sur la pollution. أنتم تقابلتم خلال مؤتمر حول التلوث. 3. La pollution se manifeste par la présence de smog. يظهر التلوث من خلال وجود الضباب الدخاني. الإجابة هي
La pollution s'est manifestée par la présence de smog. ظهر التلوث من خلال وجود الضباب الدخاني. 4. Elle se lave, elle se coiffe et elle se maquille aussi un peu. هي تغتسل وتصفف شعرها وتضع القليل من المكياج. الإجابة هي elle s'est lavée, elle s'est coiffée et elle s'est maquillée aussi un peu. هي اغتسلت وصففت شعرها ووضعت القليل من المكياج. 5. Vous vous déplacez à vélo. أنتم أتتنقلون على الدراجة؟ الإجابة هي Vous vous êtes déplacé à vélo. أنتم أتنقلتم على الدراجة؟ 4. Relie les éléments de la colonne A à ceux de la colonne B. صل العناصر التي في العمود A بالعناصر التي في العمود B. سأقرأ التمرين مع الإجابة. A. 1. Nous habillons vite. نحن نرتدي ثيابنا بسرعة. 2. Mon frère se couche à minuit. أخي ينام عند منتصف الليل. 3. Tu te disputes avec ta sœur. أنت تتشاجر مع شقيقتك. 4. Samir et Lina se promènent dans le parc. يتنزه سمير ولينا في الحديقة. 5. Je me baigne dans la mer. أنا أسبح في البحر. 6. Vous vous réveillez à quelle heure؟ أنتم تستيقظون في أي ساعة؟ تصبح الإجابات على الشكل التالي: 1. B 2. C 3. E 4. F 5. D 6. A. Je produis. أنا أنتج. 5. Remets les mots dans l'ordre de manière à obtenir des phrases. رتب الكلمات بالتسلسل بطريقة للحصول على جمل. الأجوبة هي: 1. Il se souvient. هو يتذكر. 2. Vous vous occupez des enfants. أنتم تعتنون بالأطفال. 3. Nous nous sommes promenés toute la journée. نحن تنزهنا طوال النهار. 4. Elles se sont réunies. هن اجتمعنا. 5. Tu t'endors rapidement. أنت تغفو بسرعة. 6. Ils s'habillent lentement. هم يرتدون ملابسهم ببطء. 7. Je me suis levé tard. أنا نهضت متأخرا. 8. Je me brosse les dents. أنا أنظف أسناني.